Pwy bynnag ydych chi, beth bynnag yw eich amgylchiadau. Rydym am i bawb sy'n byw yn ardal Byw'n Dda gael iechyd a gofal, diogel, cynaliadwy, hygyrch a charedig. Rydym wedi siarad â llawer o bobl a sefydliadau, ac mae ein gweledigaeth ar y cyd ar gyfer Canolbarth a Gorllewin Cymru, yn un lle mae'r unigolion a'r cymunedau, ynghyd â'r amgylcheddau y maent yn byw, yn chwarae ac yn gweithio ynddynt, yn ymaddasol, yn gysylltiedig â'i gilydd ac yn gefnogol i'r naill ochr a'r llall. Mae hyn yn golygu bod pobl yn wydn ac yn ddyfeisgar, ac yn gallu byw bywydau llawen, iach a phwrpasol a bod ganddynt ymdeimlad cryf o berthyn. Rydym yn newid o wasanaeth sy'n trin salwch i un sy'n cadw pobl yn iach, ac yn darparu unrhyw gymorth a allai fod yn ofynnol mewn da bryd. Pa una ydych chi'n dechrau a datblygu'n dda, yn byw ac yn gweithio'n dda, neu'n hyneiddio'n dda. Mae llawer o bethau'n effeithio ar iechyd a lles unigolyn. Felly rydym am weithio ar draws y system gyfan, mewn gofal cymdeithasol, tai, addysg a mwy. Gan weithio gydag eraill, rydym am i gymaint a phosib o'ch gofal a'ch cymorth gael ei ddarparu yn eich cartref eich hun, neu yn eich cymuned leol. Byddwn yn darparu un pwynt cyswllt a all eich helpu i gael yr hyn y mae arnoch ei angen, ledled rhwydwaith cyfan, gan gynnwys meddygon teulu a gwasanaethau cymunedol, gofal cymdeithasol a gweliau cymunedol. Bydd ein hysbytau yno ar eich cyfer pan fydd arnoch ei hangen fwyaf. Bydd ysbyty newydd ar gyfer gofal brys a chynlluniedig yn y de, yn darparu gofal trauma ac yno y bydd ein prif adran ar gyfwng. Yn yr ysbyty hwn, y bydd pobl yn cael y prif driniaethau a llawdriniaethau gofal iechyd, a fydd hefyd yn cynnwys gofal iechyd meddwl arbenigol. Bydd y rhan fwyaf o bobl yn aros llai na 72 awr cyn dychwelyd i'w cymuned ei hunain. Bydd ysbyty cyffredinol Bron Glais yn darparu gofal brys, a bydd yno adran damweiniau ac achosion brys a gofal wedi gynllunio. Bydd ysbyty'r tywysog Philip yn darparu gofal 24 awr 7 diwrnod yr wythnos ar gyfer mân anafiadau, gofal meddygol dros nos a gwasanaethau cymorth. Bydd ysbytau Glangwili a Llwynhelig yn darparu unedau mân anafiadau 24 awr 7 diwrnod yr wythnos, a fydd yn cynnwys profion a chymorth, therapi, gofal dan arweiniad nyrsys a gweliau ar gyfer adsefydlu. Bydd ganddynt unedau dan arweiniad brydwragedd ynghyd â chemotherapi a gofal lliniarol, a chlinigau cleifion allanol. Rydym yn cydweithio'n agos â byrddau iechyd mewn ardaloedd eraill sydd eisoes yn darparu gofal arbenigol iawn ar gyfer ein cleifion. Byddwn yn gweithio gydag ymddiriedolaeth GIG Gwasanaeth Ambulans Cymru i sicrhau bod gennym uwch ymarferwyr parafeddygol mwy cymwys yn y cymunedau sydd bellaf oddi wrth ein ysbyty newydd. Rydym yn cefnogi'r achos i gael Ambulans Awyr Cymru 24 awr 7 diwrnod yr wythnos, a'r gwasanaeth casglu a throsglwyddo meddygol brys, sy'n darparu gofal critigol i gleifion sydd angen triniaeth achub bywyd yn y fan a'r lle. Byddwn hefyd yn defnyddio technolegau symudol i ddarparu mwy o ofal, enghraifft y rhai hynny sy'n helpu i fonitro anghenion gofal cleifion o'i cartrefi ei hunain, gan leihau'r angen i deithio. Rydym yn gwneud hyn oll fel bod ein bywydau yn iach. Mae angen i ni hefyd fynd i'r afael a'n heriau, sef gweld mwy o gleifion a mwy o gleifion gydag anghenion gwahanol, gan gynnwys y rhai o'r boblogaeth hun, staffio ein gwasanaethau i lefelau diogel, darparu gofal o hen adeiladau, a gwneud y defnydd gorau o'n arian ac adnoddau. Rydym am i chi ein helpu i lunio'r hyn y byddwn yn ei wneud yn ystod yr 20 mlynedd nesaf, ac mae yna lawer o gyfleoedd gwahanol ar gael lle gallwch gymryd rhan. Rydym am glywed cymaint o leisiau gwahanol a phosib, gan gynnwys pobl sydd yn draddodiadol yn gyfarwydd â rhwystrau ac allgau,
a byddwn yn darparu person penodol ym mhob ardal i gefnogi'r sgwrs barhaus hon. Byddwn yn gwybod ein bod wedi cyflawni ein nodau trwy wrando ar eich barn a'ch profiadau. Os ydych am gymryd rhan, ymunwch â'n cynllun ymgysylltu ar www.byhywelda.wales.nhs.uk neu ffoniwch dim 1 554 899 556.